Neb twb neb txhob nphav kuv, txhob nphav kuv cov. No yog kuv tus yawm yij lawv yawg na, laus thiab nws mob mob los ces nws cia li zoo los ces nws cia li zoo no xwb. Nws cia li khiav mus nyob puag nram taw choj na, ces peb muab nqa los. Nqe nqa los nyob no ces nws ntaus txhua leej txhua tus li, tsis hais cov tub xeeb ntxwv, cov tub los nws yeej ntaus xov ntaus tag nrho na. Zaj dab tsi, khaws dab tsi ntaus li na, tuav tes tuav taw yeej xwb na. Tam no ces nws yeej ntaus tus ub tus no li tib no. Ncaj pob zeb los khaws pob zeb txhawb, ncaj qws los khaws qws li na. No tsis yog hais tias peb cov me tub me nyuam nws yuav xob txwm ua rau tiam sis mas vim nws noj ntau yam qav na, noj ntau yam qav ces laus thiab ces mob zoo los ces cia li zoo no lawm. Nkaus cov neeg npab li lawm thiab nws tsis fab meej, yeej tseem muaj zog zis thiab tiam sis mas nws mus tsis tau kev, swb li swb thiab los nws yeej tseem ua heev npaum li no li thiab na. Nws npaj qhov hlawv tsev thiab yuav tua neeg lawm xwb na. Ces lub ub li no, npau ib lub ub li no lawm, tsis paub hais tias xyov ua li cas li na, kwv tij sawv daws na. Coob tuaj nyob zov thiab saib li no na. Tsam nws los ho ua cas khaws tau qws los ces nws cia li los muab cov me nyuam no yos los muab peb yos. Kiag lawm, tsis tuav nws nyob nws li. Txhob tuav. Nyob nws, nyob nws, txhob pub nws pais khaws ub khaws no xwb. Nws thab ces ib pliag nws ho. Koj tsis tuav nyob zoo ces. Khiav deb deb, nej khiav deb. Kuv kom nws yuav ob koob tshuaj peb koob tshuaj kuv caij tuaj ntshai, kuv tsuas caij caj no no kom muaj cawv, kuv yuav tuag, kuv yuav heev, tshuav qhov twg, tshuav qhov twg qha qha kuv, kuv mam has rau cov me nyuam, cov me nyuam mam ua rau koj lawv has. Hnub no muaj yug hab muaj tej me tub me nyuam na, ces koj ua tij los koj ua sab ntev hab. Qhov twg los yeej lawv has yug laug lawm ces koj nug kuv has os, koj nug kuv has os. Ua no kuv has koj nug, yug ua ib tug tuab neeg laug lawm ces tsis has koj tsis has kuv os, yug tus nplaig ua nplaig tsuv lawm, yug xaav noj qaab, xaav haus cov qaab lawm no na, ces kuv mam has rau cov me nyuam hab muaj dab tsi los ua sab luj. Ua sab luj, yug ua yawm, yug ua nam ua txiv lawm ces ua sab luj es kws has yuav tau zaam hab mog. Es kuv mam has rau cov me nyuam, kuv has rau cov me nyuam, cov me nyuam mam li ua txhua yam zaam rau koj. Muaj dab tsi qhov twg tsis huam has rau kuv, kuv mam has rau cov me nyuam.